mamma esco dove vai al puttane e con chi uffa tanto non li conosci ma hai chiesto il permesso papà che palle no papà che c'è posso andare a puttane l'hai chiesta la mamma si e che ti ha detto che va bene si va bene per lei va bene che per me amore le hai presi i soldi no mica le paghiamo ah no no le pestiamo così poi arriva striscia la notizia va bene nicola però non fare tardi che paglie ciao